Horas dihita salutna manang di dia pehita maringanan. Tikion Jepang hita di Advent Batak Channel, ya, di diskusi sekolah sahabat mengenai persejarah di hita buku Markus, persejarah Pawaluhon, au Pandita Ye Simanungkalit, Gembala Jemaat Distrik Andam Dewi. Nah, sebelah kanan Au Pandita M. Hutasaid, Gembala Distrik Barus Raya, Horas. Nah, sebelah kiri Au Pendeta Erwin Purba, Gembala Distrik Pakat. Tikion kabegema ayat Syafilon nadijaha Pandita Purba. Asia pilot dihita di bagasan pasejarah Pawaluhonon, GNMS Markus 10 ayat 45. Ainang anak ni Jolmaipe, dada asa dioloi halak ibana, ubahen naro. Ibana do balik pangoloi jala mangalehon hosana, bahet tobus ni torop jolma. Song 5 ayat Asia pilot. Baik, adron tamulai acara diskusi ta di Sadarion martang yang mahita nadibain Pandita M. Mutasoid. Dos merhata tapas ada martang yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami na di surga. Puji-pujian hasangapa memadi oleh Tuhan. Ditikion na yang mersyajar dohami. Sian hatami marhite diskusi sekolah sahabat nami. Ima di persejaran na Pawaluhon. Asang giat tugu-tugu hami iring-iring marhite tod di Purbadia. Bojat tusi hami oleh Tuhan. Jala marlas nuroha hami mangihut Tuhan. Pasu-pasu mahami saluhna, pasu-pasu manang sudi na manoton channel Advent Batak oleh Tuhan. Pos doa nami, sesa dosa nami, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Isabat potangon namar judul di bagasan saminggu mamodai akasisea na paduahon. Dihita sude amang dainang persejaran di Pawaluhon mangido jamita ni Yesus tu mamodai akasisea. Ya. Nah, di bagasan saminggon tabahas manon pengalaman ni Yesus dohot akka sisea. Ya. Tabas ma di hari Minggu na marjudul limana sakap ni debata di Parsaripea. Nah, dibahas ma Pandita Purba tikion pasak ma sarir. Boleh teh di pasajarat tadi hari Minggu sakak ni debata di Parsaripeon. Isod dibahas manang na dihatai. Taringot ni suku-sukun halak parise, taringot di los debatado manang nadaong ima parsirangan, manang manirang ripena. Dison, jala takas, jala dienek debata, dienek Yesus, siap buku ni si Musa, ima napatorakon, jala na marsakap lau mangaramoti akka parapuan. Jadi siya na jolope, dangadong ditulupi, dang na dioloi ima na manirakon ripena. Jadi molo saka ni debata di bagasa Parsaripeon unang manian adong hata sirang. Song ni mapat ditanami molo di pasejarah hari Minggu. Oke. Adong sada suku-sukun di Pandita Purba ya sautik asa di boy takas di boto hita sudin. Aha na patut si patupahon ni Huriata nalao patuguhon pardonga saripeon di tonga-tonga ni ruasi. Bamolosong kita di Hurianya Pen, adong de patupaka pimpinata aka negijang ima sada acara-acara moliroko di
di gereja acara rumah tangga na paingoton akan nama ripe asaboy halaki di bagasat pardonga saripeon ikon na holong marsiha holongan. Jadi ada benan di huliam songon di hulia nami di tiap-tiap minggu pertama di bagasa sabulan adong do ipatupa acara rumah tangga naboy patuguhon mebuan amat do inata di bagasa sada parhuliaon di sada parpunguan narapak matangiang rapak pasato di litu debata. So nima naboy ipatupa mungkin asaboy pardonga saripeoni lam tugu melihat pandita nami. Oke, mulai ate tu pandita purba. Jadi dihita di ruas nih gereja Advent manang di dia pe hita maringanat wama asa rumah tangga tak kurang pasu-pasu dihita sude dihita amang dainang. Baik, masuk ma persejaraan tadi hari Senin nomor judul Yesus dohot aka dana. Nah dibahas pandita M. Hutasoit, adorong dibahas, adong sada suku-sukun dihita ruas. Ya, suku-sukun yang sangonon namang pandita. Ahado na binain ni Jesus tuna sida naro mambuan dana tu ibana manang tu Jesus. Pasak ma tu pandita. Baik, mau lihat ya pandita nami. Jadi amang inang na hinaholongan di bagasan tuata Yesus Kristus didok nakaning suku-suku tahun ahado nabi ni Yesus tunasida naro mabuat dana tuibana Yesus didok kodo tuaka sisianna una kalakalangi hamu akada danai sobu maro tuaunina asahu pasu-pasu nasida. Jadi Yesus Kristus jono dotak kada dana. Barak nama lo di hata baru songo di hutan namion dukak minna. Jadi dana manang na dukak polos do pikiranna. Satokim merbada, satokim marale-ale marsiha holonga. Danga dong kosum manang dendam di rohana. Jadi hidupan na debata tung macai kolong rohana to kadadana. Jadi di bagasan hapor shot tapi ala nahita anak ni debata. Naing ma dihita dangadong ha kosong dangadong kabakko na humurang ala nahita jonok tu debata. Tu hatta debata ido siap puni hita. Ya, dangadong bada-bada dangadong akka nahurang suman nahurang tama. Jadi mulut aja di Markus 10 seplonomi dungi di haul manasida dia pehom ma tanganna tunasida lao ma masuk jadi tuhat tadi bata dia bingdak danahi di haul jala dia pehot tanganna di pasu-pasu songoni manang hita songo dia jonok tatu di bata songo dia antara ni bapak do anak. Ya, songoni mak di bagasan holong na luar biasa di haul baru di pasu-pasu. Jadi ima pangaropata di haul de bata hita, di tiki haci perngulota, di pasu-pasu hita, di nata pangido akka pasu-pasu nasien de bata. Ima di persejaran hari Minggu pandita nami. Hari Senin. Mulai te godang pandita nami. Jadi unang behita mengurai dana rotu de bata kan? Rotu joruni Tuhan. Jadi las rap mahita suami istri dohot dana roh tu bagasan joruni Tuhan. Baik. Masuk ma persejarah di hari Selasa 20 Agustus menamar judul Artana Dumenggan. Nah, adong sada suku-sukun di pandita purba ahado akka persejarah na arga taringot ni haporsian dohot upa nagabe sisea nang ICPI nang ICPI namora manang napugus na pinatuluna disi pasak matu pandita purba Mulai ate persejaraan hari Salasaon Arta Naduminggan
Bison adong sada carito non taringot tu sada bawa naro tu Jesus napatuduo sa ni rohana na mangululuy hanguluan na saliling dililing na. Alay dison di patorang debata. Isukod de mana taringot tu panguluyot tu pati debata nga dioloy sude. Siya buku barita nauli na bato-bato Mateus, Markus, Lukas, Lukas, Yohanes. Di buku Markus on ipatorang na madok iya Jesus makaholongi baway. Ale dison wala di patorang debata ikon gadison ni baway masude artana jala bagi-bagi honon na tujol manapugos molo da buka di ayat on gabe pulut marohani baway tasonggo ti mana tinggal ni mana ma alai rohani ubega hata odengi masak marohan sumurut ay pasinamot gudang do ibana di ayat 22 gudang artana jadi tasonggo ti mana so nagaybaci rohana ubege hata ni debata jadi nung sai dok ke debata masongonon mula sungo suku-suku ni naking ang padita do kapasyajaran narga taringot di hapursyaon dot upa nagabisisehan disoni dokon dang alana pugos dang alana mora alay iroko Jesus di ayat 27 dibering Jesus manasida huhut madidok anggo dijolma dang tarbahen alay dang songoni di debata ay saluhut na do tarbahen anggo di debata ipolana tu ita damang dainang na ubigay di diapita marlingana sa ibaga sa satikyon unang manan artata dang nagabisala niyan hita mararta daw Mamora pedang salah ningo. mamora pita dang sala alay unang gabi alani arta alani sinamo tanagudang gay mga batihita tu hanguluan na sa liling dililing na ima taling oto persejaran do alos ni sukusuk ni amang padita muli ate Oke, mulai tegodang tu pandita purba. O persejaran na membayar sada ada teh. Ada singot-singot. Oh. Oma sada persejaran dihita di bagasan saminggon sada pasingot-singot dihita bahwa dangna mamora hita baru rotu Yesus. Pogos pehita, mamora pehita, Roma tu Yesus. Oke. Masuk mai itu hari Rabu. Nah persejaran di hari Rabu nama judul tung tarinum hamu ma sinumongki. Nah dari patorang pandita Mutasoid sada persejaran di hita doho sada suku-sukut songon sahala Kristen ahado lapatanna gabe parhobas ni aka dongan sak matu pandita Mutasoid. Baik, mau lihat pandita Manukalit di persejarata di hari Rabu on tung tarinum hamuma si inumoki ado lapatan na tung tarinum munado si inumoki molo si inumon biasanya namawas ya nah inum manangi siapa bodo manginum ay si tiu alayon bersejarat tahun dang nataringok tu ay si tiu manginum sabing alay panginumani maksudna ima partinaonan ni Yesus ima haporsuhon di polak Getsemani ditiki ro Yesus lau manaon na porsuki manobus sita sian hamatean pola do Yesus manginum ima haporsuhoni manang sitaunoni nalau mabak kita tu haluaon jala hangoluan. Nah, jadi mulut aja anak kaningan di Markus 10:45 ayat siapilot tai ainang anak ni jolmaipe dada asa dioloi halatibana ubain naro ibana do balik pangoloi jala mangalehon hosana bain tubus ni torop jolma mangalehon hosana dilihat do hosana tos ibana di hopinor silang asa gabe mangulu hita madapot halua jadi do persejaraton iben nari do nakaningan nang di suku-suku ni songon sahala Kristen ahado
lapatanna gabi parhubas diak kadonga. Parhubas lapatanna mabain akan adenggan manguruti moladong na marsitaunon dileo pangurution dileon apul-apul soso-soso asa gabe boy tarapul roha adong na marsak ya adong musena perlu parabiton dileo pahean adong na perlu parhepengon asa boy tuk manuhor borasna diurupi ido parhubas alana di debatado di Injili na mangaliat tu na pugos na mangaliat tu audo ininna na malayani manangna marhubas biak ka ulaut tadongat tajolma na mangulahon tu damangido kita jadi ido persejarata di hari Rabu jadi dak tarinup pitai panginuman ni Yesus si jala dang boy taulahon haluaon yang goso Yesus ido lapatana dison tung tarinum hamu masinumoki kang tarinum pitai wala Yesus Kristus do na mangulahon na manaon aporsuhon di hapinor silang asa gabe malua hita dapotan hanguluan saleleng na dinarotuan Yesus na padua halihon mahalap kita kana porsia di bana so lima amang pandita namin. Oke, mulai tegodang tu pandita tersoit nggak cukup jelas nah di hari Rabu tuhita sudah baik termasuk tu hari Kamis jadi orang pandita purba nama judul aha dipangido roham si bayanokku tu ho nah, suku-sukun kita di bagasan dalam nasongon dia do hamu adong jojo oh Yesus anak ni si Daud asima roham midaau ahado no masa jala ahado pinasi sejaran sianon. Muliate di persejaran hari Kamis aha dipangido roham si bahenokku tuho o sada suku-sukun o sada carita ditikena mamulus debata haruar sian Jericho adong masahalak Bartimeus anak ni si Timeus torijo masongonon Yesus anak ni si Daud asi maroham midau menurut buka pas sejarah naon akasisiani mamisang ibana ima si Bartimeus asa sipnian alailam digogoy majo ale anak ni si Daud asi maroham diau di Markus 10 ayat 40 dison pas sejarah dihita song suku-suku na penyenasa ni wadita si manukal inakingan di bagasad dalan na songo dia doho adong jow damolo jol masonari manisi jol masonarion binereng ikon na sarong masyalangon na ase jow ti do bata kung karong do pegadong syalangon na manang nagula mo syalangon na jabu jarang do pe majow ise Jesus ale molong dang adong syalangon na dang adong hepeng na baru pero tu Yesus tikis molong aporsuk ale tiki sonang dang ro ale so petiki porsuk dora si Bartimeuson ala na mapitung de mana siyan na sorang ale dile hola dile debatama di mana sada hamalumon isuk debatado ti mana memang aha di pangido roham si bahenok kutuho ahiro ko di mana alana hola sada di pangido mana tu guru nami neng marnida maniam mataku nama dido Jesusima tu ibana lao maho di pangulu ha porsion midoho jala mamitor maimara marnida matana laos dihutum ma Yesus sidalan nanay jadi pasatu ita hasil persejarat tadi sinna unang loja hita mangido tu debata dina sorang dina porsu pangulot ta taguguy mangido tu debata dang dibege sa halido lam taguguy sa pero ko debata manong tuhita oy anaha aha dipangido roham si bahenok kutuho tapangido ma napas dopat tulomo ni rohatta jala nabuy si hangulunot ta jala madok muliati ta tu debata omma pasyajaran di pasyajaran ara kamison jadi ahape ning tapangido tu bangata tapangido ma sia seret ni roha jala sian ni gugun ni tangyang ta
mangido tu debata oma pasejarah di hari Kamis mulia te. Oke, mulai te godang tu pendeta purba. Oke, mulai te tu hita salutna noaing tabege ma rimpunan ya di bagasan saminggu persejaran di hita na dibuan pendeta M Hutasoit. Jadi mau lihat tema di hita saluhna di ripunan ni persejarah tahun ima nakaning na berjudul puluhan ni persejarah tahun mamudai akasisian. Molo merasa do hita, molo makulindo partodiota hita sisian, olo mahita dipudai debata. Ripet tapi nakingan parumah tanggota dipudai. Songoni musi naking sahalak dana dipudai asar rotu debata. Dia jari rotu bagas joro, rotu kaparpunguan, manang na ditiki Rabu Borngin, manang na ditiki Pesper Jumat, manang na ditiki acara Jamita hari Sabat, manang na PA, manang na KPA, Roma sudah kada dana ta tu debata. Jala hita pe di guarido anak ni debata. Martua masih baik dame. Hai guardo hita anak ni debata. Jadi anak ni tua do hita dipudai. Songoni muse akapararta. Na gudang pe artana dipuda-pudai do unang ala ni arta gabiah. Nang doho tiba na bongo tu surga sahalion. Jadi otik pe artata, gudang pe artata dipuda-pudai di batado hita. Asa unang agwak kosa hita di haroroni Yesus Kristus napa dua haliho. Suang songoni muse di hamamate ni Yesus di namanginum si inumon nai Yesus apor suhoni. Di nama naon hau pinor silang mati bana di dolok Golgota asa gabe ima dalan haluan tu hita porsia mahita di debata ima poda-poda na di pasahak tu hita sahak songoni muse dia kahahurangan songon na huraksi malolong na king di poda-poda do nagabe sisian ni debata ima saluhuk na ripunan ni persejarat tadi persejaran na pawalunon asa gabe sisian ni debata mahita manotong sahak tunaro Yesus napa dua holihon. Amin. Amin. Mulai tu pendeta M Hutasoit dan tu pendeta Purba nama baik sada persejarah di hita di persejarah pawaluhon. Tutup ma diskusi persejarah tadi tikion martangyang mahita na dibayan pendeta Purba. Matanya kita. Ali Tuhan Jehovah hupap pasangapi hami ho Tuhan, ali leko disadatiki di hami, tikio Tuhan nalau mengarang-rangi barita nauli Tuhan, marhite persejarah sekolah sahabat. Senggia ma Tuhan hatamenong hurang-rangi hami, mamudai akasisean, dohot kami Tuhan dipuda-pudai, asang boy Tuhan tung denggan ngulu nami, asa boy tong Tuhan hami parsidohot, di haraja surga nang pinaradem Tuhan. Nang songni Tuhan akan naubegesa barita naulun marhite YouTube Tuhan. Senggia matong Tuhan, boy hami, rapak, maria-ria hami Tuhan, dipatugu haporsen nami, manomu-nomu halorom napa dua halihon. Wasatami tiki nami Tuhan, taringot tu si Tuhan, homa masu-masu hami, di bagasa sude palniulan nami. Di bagasan goni Yesus, martangi kami Tuho. Amin. Songoni masa ada persejarah di hita, tu hita amang dainang, manang di dia pe hita maringanan, hami na tolu sian tapanuli tengah, mandok moliate sa godang-godang na tu hita, jadi hami mangido tu hita sudena, like, subscribe video manang YouTube Advent Batak Channel on, asa hami na tolu lam semangat pasahaton barita nauli melalui diskusi sekolah sabat edisi bahasa Batak. Hamina tolu au pandita Simanung Kalit, Pendeta M Hutasoit, Pendeta E Purba, Horas Marita Salutna.